Pamiarsa, pedagang ring Bondalem mawali nglaksanayang rapid test. Sajeroning sampel pedagang sane kaambil kapanggih asil rapid test sane positif, inggih punika 39 diri. Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Buleleng, Bali sampun gelis ngamargiang makudang usaha antuk nambakin panglalah COVID-19 malarapan kawentenan transmisi lokal ring Desa Bondalem. Ring rahina Wrespati galah semengné dibi, kawentenan 128 diri sane nglaksanayang rapid test, sane akehan maswagina dados pedagang ring Pasar Desa Bondalem, taler makatah diri PMI saking desa irika. Nganutin asil rapid test sane sampun medal, kapanggih 39 diri pedagang ring Pasar Desa Bondalem antuk asil rapid test ipun positif. Adiri pekerja migran Indonesia ring desa irika taler asilnyane positif, sane ngawinang akehnyane krama sane positif 40 diri. Rapid test massal ring Pasar Desa kamargiang santukan katarka kawentenan transmisi lokal saking pasien 13 miwah pasien 18 antuk asil swab sane positif. Seluruh pedagang yang ada di pasar Desa Bondalem, ya, itu jumlah yang dirapid sebanyak 128 orang. Kemudian yang ditemukan positif 39. Dan yang PMI ada satu orang. Jadi jumlahnya hari ini 40 orang. Berkaitan dengan kondisi itu, maka Bapak Bupati tadi juga sudah mengecek kesiapan rumah sakit. Yang pertama di Rumah Sakit Girimas, nanti akan masuk kurang lebih 18 orang. Kemudian di Mahotama sudah dinyatakan siap menerima, jadi sisanya sekitar 22 orang. Kita berharap juga hari ini akan ada pulang juga dari Rumah Sakit Girimas seperti kemarin malam, ada dua orang pulang. Yang terkonfirmasi, yang sembuh satu orang, yang hasil swab negatif dari hasil rapid test PMI sebelumnya. Sane mangkin 39 diri pedagang miwah adiri PMI antuk asil rapid test positif pacang kauduhang antuk nglaksanayang karantina ring Rumah Sakit Girimas miwah Ruang Mahotama RSUD Kabupaten Buleleng, sapisanan antuk nyantosang galah medalnyane asil sampel swab ipun. Komang Yuda, Bali TV.